2509 5091. Viltu fá kennitölun aftur eða ertu komið með þetta? Já, sem sagt, banki 0162. Já, býta aðeins, ætla að skrifa þetta niður hérna. Nú geta viðskiptavinir Landsbankans millifært á netföng og farsímanúmer. Veldu snjallgreiðslur í netbankanum þínum, hvort sem í tölvunni eða farsímanum, og þú getur sendt á viðskiptavini allra banka. Landsbankinn.